Эпир сире паян ҫак залра курма питӗ хавас. Килчӗ ырӑ ҫуркунне, килчӗ ячӗ ӑшӑтса, хӗвел савать тӗнчене хӗл ыйхинчен вӑратса. Шӑп та илемлӗ те асамлӑ ҫурхи каҫ пуҫтарӑнтӑмӑр эпир паян. Сумлӑ арӑм юбилейне паллӑ тума. Эпӗ ӑна хам ятпа тата сирӗн ятпа юратнӑ куракансем чунтан чӗререн саламлатӑп, ырлӑх, телей сунатӑп, паллах, ӑнӑҫу тата юрату сунатӑп. Кӗтсе илер сцена ҫинче чӑваш халӑх артисчӗ Иван Иванович Христофоров! Ыр ҫынсем тархасшӑн ан вӑтанӑр, хӑвӑр ырӑ кӑмӑлӑрсенчен. Туслӑха, тӑванлӑха ан манӑр, чыслӑ пулӑр ӗмӗр иртиччен. Пурнӑҫӑн мӗншӗн ан кулянӑр, ӑнмасан паян ӑнать ыран. Пуяна курсассӑн ан ӑмсанӑр, пӑрӑнса ан иртӗр чухӑнран. Пурнӑҫӑн мӗншӗн ан кулянӑр, ӑнмасан паян ӑнать ыран. Пуяна курсассӑн ан ӑмсанӑр, пӑрӑнса ан иртӗр чухӑнран. Пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх утнӑ майӑн хирӗҫ вӗрсессӗн ан ҫухал. Тем тесен те ыр ҫынсем нумайӑн, ӳтсӗр халӑх пурпӗрех сахал. Хӑвӑн кун-ҫулна епле пулсан та, тухайсан утса ыр сукмакпа. Ҫутӑ тӗнчерен хӑв уйрӑлсан та, ырӑпа асӑнӗҫ сан ятна. Чӑнлӑха мулпа ан улӑштарӑр, ан ҫухатӑр пархатарлӑха. Усалпа ырра ан арпӑштарӑр, савӑнсӑр ан кӗтӗр ҫылӑха. Усал ҫын сан кӑмӑлна хуҫсассӑн, ӑна хӑвӑрт айӑпа ан хыр. Теплерен шыва аҫа ҫапсассӑн, тасалса юлать тет юхан шыв. Культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрне Вадим Петрович Ефимова, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутатне, Чӑваш наци конгресӗн президентне Николай Федорович Угаслова чӗнетпӗр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, хисеплӗ Иван Иванович Христофоров, ман ентешӗм, паян ҫак илемлӗ хитре залра сире, сирӗн тӑванӑрсен умӗнче, сирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрсен умӗнче Ҫак сумлӑ та илемлӗ хитре юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлама ҫав тери хавас. Юбилей ячӗпе сире! Иван Иванович, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев сире хӑйӗн сӑмах, хӑйӗн саламне ярать. Сире те, сире ҫак юбилей ячӗпе саламласа сывлӑх сунать. Малалла та сирӗн пултарулӑхӑр ҫакӑн пекех ҫынсене савӑнтарса, илем, илем тӗнчине туртса, малалла та хумхатса чӗресем патне ҫитсе тӑма сунать. Тавтапуҫ сире ҫак сумлӑ ӗҫсемшӗн. Ҫак 80 ҫул хушшинче 50 ҫулӗ чӑваш тӗнчипе ҫыхӑннӑ пуль, чӑваш искусстви тӗнчипе ҫыхӑннӑ пуль, Иван Иванович. Е ытларах пуль? Ытларах. Ытларах. 55. 55 ҫул. 55 ҫул хушши. 55 ҫул хушши Иван Иванович Христофоров пӗтӗм чӑвашсене, а чӑвашсем ӑҫта кӑна пурӑнмасть, ҫав тери анлӑ чӑваш тӗнчи. Ӑҫта кӑна ҫитсе хӑйӗн пултарулӑхӗпе, хӑйӗн илемлӗ кӗвви-ҫеммипе савӑнтарса, тӗлӗнтерсе, хавхалантарса фарман пуль. Эсир чӑннипех те чӑвашсемшӗн ӑҫта вӗсем пурӑнмасть, пур ҫӗрте те чӑннипех те кӗтнӗ хаклӑ хӑна. Эсир ҫак чӑваш юррин илемне чӑннипех те чи ҫӳле шая ҫӗклесе, хӑвӑрӑн чӗре витӗр кӑларса, пире хӑвӑрӑн чун ӑшшипе савӑнтаратӑр, илемлӗх тӗнчине туртатӑр. Сире ҫак пархатарлӑ ӗҫсемшӗн тав тӑвасшӑн. Ҫак пирӗн чи хаклӑ чунтан тухакан ӑшӑ сӑмахсем ҫак адресра, Иван Иванович, йышӑнса илсемӗр. Сире малалла та ҫак пархатарлӑ ӗҫре нумай-нумай ырлӑх сунасшӑн. Хисеплӗ туссем, ыркаҫ пултӑр. Хаклӑран та хаклӑ Иван Иванович, Олег Вадимович каларӗ ӗнтӗ, ой, Вадим Петрович каларӗ ӗнтӗ, Вадим Вадим Петрович каларӗ ӗнтӗ, кунта ытлашши тытса тӑмастӑп, чӑнах та. Культура вӑл искусство халӑхӑн питӗ куҫӗ пулса тӑрать. Апла пулсан Иван хӑй мӗнпур сознательный те пӗр пурнӑҫне панӑ культурӑна, искусствӑна, апла пулсан вӑл халӑхӑн питӗ куҫӗ пирӗн халӑхра мӗнпур чӑваш халӑхне унӑн тӗслӗхӗпе пӗлме пулать кам иккенне. Иван Иванович, тепӗр хут сире ырлӑх-сывлӑх, телей. Та-та-та, ҫак ҫула ҫитнӗ пулсассӑн та тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Чӑваш мӗнпур Чӑваш наци конгресӗ сирӗнпе пӗрле, шавах пӗрле. Тепӗр хут сире сывлӑх, телей, пурнӑҫра телей пултӑр. Тавтапуҫ. Акӑ пиртен парне головной микрофон. Иван Иванович как раз на Ӑҫтан пӗлме пулма пултарать. Манӑн тахҫанхи ӗмӗт пулса вӑл. Вот ҫакна илме те ман укҫа ҫитеймен. Эй, яй. Пурӑнамӑр. Халӗ ниман ирӗксӗре тепӗр тӑхӑрӑн ҫулла Сире пурсӑра та, пурсӑра та ырлӑх-сывлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума тата лайӑх настроенипе, ҫавӑн пек халь ҫуркунне пулса пырать. Пурсӑра та телейлӗ пулӑр. Тавтапуҫ. Шӑпах пӗтӗм ҫутҫанталӑк чӗрӗлнӗ вӑхӑтра, пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче, Елчӗк районӗнчи Хирти Пӑва ялӗнче ҫуралнӑ пирӗн Иван Иванович. Ҫурхи хӗвел ӑна хӑйӗн ӑшӑ пайӑркисемпе ҫупӑрланӑ, шӑнкӑр-шӑнкӑр юхакан ҫурхи хаваслӑ шыв вара хӑйӗн уҫӑ та ҫепӗҫ сассине парнеленӗ. Паян эпир Иван Иванович юррине итлесен пӗр савӑнатпӑр, пӗр куҫҫульленетпӗр. Эппин, тепӗр юрӑ сире валли тӑванӑмӑрсем. окну, как птица, когда весна уж не до сна. А я лечу к окну, как птица, когда весна уж не до сна. Где я живу, мой дом красивый, вокруг такая красота. Смотрю в окно, залив игривый зовет меня, иди сюда. Где я живу, мой дом красивый, вокруг такая красота. Смотрю в окно, залив игривый зовет меня, иди сюда. Весной течет залив Тутборский, ему вовек здесь быть дано, а ветер дарит свои ласки, и счастье то есть оно. А ветер дарит свои ласки, и счастье то есть оно. Мой дом родной, ты мой любимый, сбывшая моя мечта. А Боже мой, неизъяснимый, живу с тобой одни всегда. Мой дом родной, ты мой любимый, сбывшая моя мечта. О Боже мой, неизъяснимый, живу с тобой одни всегда. Где я живу, мой дом красивый, вокруг такая красота. Смотрю в окно, залив игривый зовет меня, иди сюда. Где я живу, мой дом красивый, вокруг такая красота. Смотрю в окно, залив игривый зовет меня, иди сюда. Иван Ивановича саламлама сцена ҫине Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне Валерий Николаевич Филимонова чӗнетпӗр. Ниҫта та ан кайӑр. Филимонов хӑй килет. Земляксем. Одноклассник! Повернись, повернись, повернись! Хаклӑ юратнӑ Иван Иванович, сире патшалӑх Чӑваш патшалӑх канашӗн ертӳҫинчен Юрий Алексеевич Попов-ран тата Чӑваш патшалӑх депутат пур депутатсенчен пуринчен те сире салам. Сире тулӑх пурнӑҫ, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, чи кирли ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Эпир сирӗнпе, юратнӑ Иван Иванович, савӑнатпӑр, мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Мӗншӗн тесен эсир Елчӗк ҫӗрӗнчен паллӑ ҫынсенчен пӗри, Чӑвашра та, Российинче те сире пурте пӗлеҫҫӗ. Эпир сирӗн юрӑна, вӑл сирӗн юрӑсем шӑрӑтасса тухакансем, сирӗн кӗмӗл сӑмахсем нумай-нумай ҫын кӗтет, итлет, ваттисем те, вӗттисем те, пӗтӗм Российипе. Сирӗн юрӑсем пире пурӑнма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем йывӑрлӑхсенчен ҫӗнтерме пулӑшаҫҫӗ, вӗсем ҫӗнтерӳме, ҫӗнтерӳсем тума пулӑшаҫҫӗ. Эпир сире, Иван Иванович, патшалӑх ячӗпе, депутатсен ячӗпе, юбилейпе саламлатпӑр. Сире паян ятарласа Чӑваш ялӑх йӑлипе, Иван Иванович, эпӗ пӑхатӑп та сирӗн халат чӑвашсен. Кӗпи чӑвашсен мар. Ҫакӑн пек кӗпе сире ятарласа парасшӑн. Илемлӗ кӗпе. Нумай ҫул тӑхӑнмалла пултӑр, Иван Иванович. Юбилейпе сире. Ӑҫтан пӗлеҫҫӗ ман, мана мӗскер иккенне? Эпӗ сире каламан. Ҫавна илсе парӑр тесе. Таҫтан сиснӗ вӗсем. Спасибо. Хисеплӗ Иван Иванович, пирӗн Иван Мучи, Иван Пичче. Эпӗ Чӑвашла сиен общество культура центрӗ хушнипе сире чӑваш халӑх телейӗшӗн, пуласлӑхӗшӗн, чӑвашлӑхшӑн ырӑ ӗҫсем тунӑшӑн, обществӑлла ӗҫре ӑнӑҫлӑ вӑй хурса пынишӗн савӑнса тата сакӑр ҫул тултарнипе саламласа чӑваш халӑхӗн Хисеп хучӗпе чыслатпӑр. Алӑ пусма Михаил Николаевич Юхма. Юхма Михаил Николаевич. Спасибо, тавтапуҫ. Здравствуйте, пурне те. Эпир Иван тетепе пӗр ялтан. В общем, Иван тетене хисеплесе паян пуҫтарӑнтӑмӑр эпир юбилей ячӗпелен. Иван тетене ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Тата та хӑвӑн хӑйӗн юррипе пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Ӑна хисеплесе пӗр армянский категоричный коньяк илсе килтӗм. Тата калаҫать, Иван тетепе эпир Самара облаҫне чӑваш Акатуйне те пӗрле кайса килнӗччӗ. Чӑваш кӗрешӳ ачисемпе пӗрле. В общем, Иван тете питӗ пысӑк сана салам, юбилей ячӗпе Ӗҫме пӑрахасшӑнччӗ так-и, каллех мана вӗрентсе яраҫҫӗ иккен. Тавтапуҫ. Ҫуркунне юрлас килет, ҫуркунне юратас килет. Иван Иванович хӗрӳ юрату шыраса тупнӑ. Ҫав юратуран, паллах, илемлӗ ачасем ҫуралаҫҫӗ. Ваня Христофоров сцена ҫинче. Калассӑн юрӑ пуҫласа, Ҫӗмӗрсен шап-шурӑ чечекне ҫурса, Ан кӗттерчӗ ту. тусӑм, хӑвӑртрах килсем, Сансӑр пурнӑҫ ҫуккӑ, эс ҫавна пӗлсем. Ан килтӗрччӗ, тусӑм, хӑвӑртрах килсем, Сансӑр пурнӑҫ ҫуккӑ, эс ҫавна пӗлсем. Ан вӑта, пикеҫӗм, лар-ха юнашар, Чӗвӗлти чӗкеҫ пек ӑшшӑн калаҫар. Парнеленӗ пурнӑҫ юрату пире, Яланах хавассӑн савӑнма пӗрле. Парнеленӗ пурнӑҫ юрату пире, Яланах хавассӑн савӑнма пӗрле. Кӑн-кӑвак чечек пек санӑн куҫусем, Шӑнкӑрти шӑнкӑрав пек юрру кулусем. Пӗр-пӗрне савсассӑн пӗтӗм чунпалан, Яланах эп пулӑп тусӑм санпала. Пӗр-пӗрне савсассӑн пӗтӗм чунпалан, Яланах эп пулӑп тусӑм санпала. Пӗр-пӗрне савсассӑн пӗтӗм чунпалан, Яланах эп пулӑп тусӑм санпала. Пӗр-пӗрне савсассӑн пӗтӗм чунпалан, Яланах эп пулӑп тусӑм санпала. Иван Иванча пурте ҫакна ларакансем саламлашӑн пулӗ. Юрӑҫсем те, паллах, саламлашӑн. Юрӑ саламӗ Галина Шадрина «Ан шан мана». Асӑмрах ман, асӑмрах, аттепе анне стачи юрлама. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Сцена ҫинче Борис Активиров тата Наталья Рова. Букет белых роз. Небо тает облаками, я иду тебе цветами, ты моя, ты любимая. Мне так мало в жизни надо, мир прекрасен, если рядом ты со мной, ты любимый мой. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, такая нежная к тебе. Букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет. За тебя в огонь и в воду и в любую непогоду я лечу, я не вижу край. Для тебя все звезды неба, острова, любовь и ветер, все тебе. Только пожелай. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, такая нежная к тебе. Букет из белых роз, Достоин ты любых высот. кто любит, тот меня поймет. Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, такая нежная к тебе. Букет из белых роз, достойна ты любых красот. Кто любит, тот меня поймет. Спасибо! Букет из белых роз, букет из белых роз, букет из белых роз. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Халӗ эпӗ сцена ҫине чӗнесшӗн Иван Христофорова тархасшӑн тухӑр ҫакӑнта. Иван Христофоров. Это мой ученик. Эп ҫын туна, ӑна юрламашкӑн, сцена ҫине тухмашкӑн эп был. Тавтапуҫ, Иван Иванович. Иван Иванович, эсир вунӑ ҫул каялла ҫак сцена ҫинче 70 ҫулхи юбилее паллӑ турӑр. Астӑватӑр ведь? Эп ун чухне каларӑм сире. 80 ҫулхи юбилее та сирӗн ҫакӑ сцена ҫинче кӗтсе илмелле пултӑр тесе ман сӑмах паян ҫитрӗ. А паян тата мӗн каласшӑн? Тӑхӑрпанӑ ҫулхи юбилее те эсир ҫакӑ сцена ҫинче кӗтсе илмелле пултӑр! Спасибо. С днем рождения, с юбилеем! Тавтапуҫ. Ҫуркунне ҫерем ҫинче путек сурӑх сиккелет. Вӑййа вара чипер хӗрсем тухаҫҫӗ. Наталья Михайлова тата Илемпи ташӑ ушкӑнӗ чун юрлать. Ҫумаларха тус-тӑванӑм, калаҫас килет чуна уҫса. Чун юрлать хӗпӗртет манӑн чунӑм, пурнар шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса. Юр юрлар-ха тус-тӑванӑм, пӗр-пӗрне тулли телей сунса. Чун юрлать ытарлӑ савӑк юрӑ, пурнар ӗмӗр туслӑ савӑнса. Ӗмӗр килет пӗрре иккӗ мар, пӗр ҫемье пек туслӑ пурӑнар. Пурри ҫукки ялан ҫурмалла, тус-тӑванпа ҫапла пулмалла. Ӗмӗр килет пӗрре иккӗ мар, пӗр ҫемье пек туслӑ пурӑнар. Пурри ҫукки ялан ҫурмалла, тус-тӑванпа ҫапла пулмалла. Пурӑнар-ха тус-тӑванӑм, тӗнчери пур ырлӑха курса. Чун юрлать хаваслӑ ӑшӑ кулӑ, пурнар пӗр-пӗрне сума суса. Ӗмӗр килет пӗрре иккӗ мар, пӗр ҫемье пек туслӑ пурӑнар. Пурри ҫукки ялан ҫурмалла, тус-тӑванпа ҫапла пулмалла. Ӗмӗр килет пӗрре иккӗ мар, пӗр ҫемье пек туслӑ пурӑнар. Пурри ҫукки ялан ҫурмалла, тус-тӑванпа ҫапла пулмалла. Пухӑнар-ха тус-тӑванӑм, йышпала ҫавра сӗтел тавра. Чун юрлать ҫеҫке ҫумра пир туйӑм, пурнар чун-чӗререн юратса. Ӗмӗр килет пӗрре иккӗ мар, пӗр ҫемье пек туслӑ пурӑнар. Пурри ҫукки ялан ҫурмалла, тус-тӑванпа ҫапла пулмалла. Ӗмӗр килет пӗрре иккӗ мар, пӗр ҫемье пек туслӑ пурӑнар. Пурри ҫукки ялан ҫурмалла, тус-тӑванпа ҫапла пулмалла. Павлович, спасибо. Спасибо, Павлович. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Сцена ҫине Раниф Вахитов васкать. Эх, пуҫана! Сарӑ чечеке юрату, пуҫа кайрӗ пулмалла. Эх, пуҫана, пуҫана, пуҫа кайрӗ пулмалла. Каллами мар юрату, пуҫа кайрӗ пулмалла. Купӑс сасси янӑрать, халӑх ташлать, савӑнать. Урай хами авӑнать, ҫывӑх тусӑм алланать. Эх, пуҫана, пуҫана, пуҫа кайрӗ пулмалла. Каллами мар юрату, пуҫа кайрӗ пулмалла. Эх, пуҫана, пуҫана, пуҫа кайрӗ пулмалла. Каллами мар юрату, пуҫа кайрӗ пулмалла. Пуҫана эс ан кулян, пуҫана сан баяла. Каллеми пулсан паян, пуҫана сан баяла. Эх, эх, пуҫана, пуҫана, пуҫа кайрӗ пулмалла. Каллеми мар юрату, пуҫа кайрӗ пулмалла. Эх, пуҫана, пуҫана, пуҫа кайрӗ пулмалла. Каллеми мар юрату, пуҫа кайрӗ пулмалла. Эх, пуҫана, пуҫана, пуҫа кайрӗ пулмалла. Эх, пуҫана, пуҫана, пуҫа кайрӗ пулмалла. Каллами мар юрату, пуҫа кайрӗ пулмалла. Эх, пуҫана, пуҫана, пуҫа кайрӗ пулмалла. Каллами мар юрату, пуҫа кайрӗ пулмалла. Эх! Эх, пуҫана, пуҫана, пуҫа кайрӗ пулмалла. Каллами мар юрату, пуҫа кайрӗ пулмалла. Эх, пуҫана, пуҫана, пуҫа кайрӗ пулмалла. Каллами мар юрату, пуҫа кайрӗ пулмалла. Эх, пуҫана! Салам сӑмахӗсене йышӑнас тесе килте Иван Ивановичсем кӳршӗсене лартса хӑварчӗҫ килти телефон умне. Кӗсье те пуль телефонӗ ҫурӑлать. Унта ывӑлӗ саламсене йышӑнать, мӑшӑрӗ йышӑнать саламсене. Тепӗр саламне вара кунтах ярса пачӗҫ. Сцена ҫинче чечен ташӑ, чеченсен ташши. Вӗсен ертӳҫи Екатерина Барсова. Каприз ташӑ ушкӑнӗ. пӗлмен чӑваш ҫук. Республикӑра та, ун тулашӗнче те. Тӗлӗнмелле уҫӑ сассипе халӑха ҫур ӗмӗр ытла савӑнтарать. Ун пек урӑх юрӑҫ пур-ши пирӗн е ҫук? Сцена ҫине чӑваш, вырӑс, тутар, итальян юррипе тухать-и, чуна тыткӑнлать. Тӑван юррине юрласассӑн вара хӑнана каяс килет, пӗр-пӗрин патне ҫӳрес килет. Кӗтсе илер, Иван Иванович Христофоров. Ан кай ывӑлӑм, ан кай хӗрӗм, урӑх аякка. Сирӗн кунта, сирӗн кунта халӗ пурӑнмалла. Сирӗн кунта, сирӗн кунта халӗ пурӑнмалла. Ывӑл хӗрсем ӳссе ҫитсен кайрӗҫ аякка. Сивӗ-сивӗ вӑштӑркарӗ кивӗ кил-ҫуртра. Ан кай, ывӑлӑм, ан кай, хӗрӗм, урӑх аякка. Сирӗн кунта, сирӗн кунта халӗ пурӑнмалла. Ан кай, ывӑлӑм, ан кай, хӗрӗм, урӑх аякка. Сирӗн кунта, сирӗн кунта халӗ пурӑнмалла. Кил умӗнчен кӑтра йӑмра авӑнса ӳсет. Аҫу-аннӳн килӗ-ҫурчӗ яланах кӗтет. Ах, ывӑлӑм, аттемҫӗм, пире мантӑр-ши? Аҫу-аннӳн килӗ-ҫурчӗ юта юлчӗ-ши? Ах, ывӑлӑм, аттемҫӗм, пире мантӑр-ши? Аҫу-аннӳн килӗ-ҫурчӗ юта юлчӗ-ши? Пурнӑҫ сакки пулсассӑн та питӗ сарлака. Аҫу-аннӳн ывӑл-хӗрпе чун савӑнмалла. Ан кай, ывӑлӑм, ан кай, хӗрӗм, урӑх аякка. Сирӗн кунта, сирӗн кунта халь пурӑнмалла. Ан кай, ывӑлӑм, ан кай, хӗрӗм, урӑх аякка. Сирӗн кунта, сирӗн кунта халь пурӑнмалла. Ах, аттелесчӗ ывӑл хӗрсене. Кивӗ ҫуртра килмелле пек пирӗн ачасем. Ан кай, ывӑлӑм, ан кай, хӗрӗм, урӑх аякка. Аҫу-аннӳ килӗ-ҫуртне халь упрамалла. Ан кай, ывӑлӑм, ан кай, хӗрӗм, урӑх аякка. Аҫу-аннӳ килӗ-ҫуртне халь упрамалла. Иван Иванович Христофоров. Сцена ҫине Чӑваш наци культурин Сувар фонд президентне Автор этой песни. Автор этой песни. Тимер Геннадьевич Тяпкина чӗнетпӗр. Иван, шутла-ха, Хирти Пӑва ялӗнче епле пулма пӗлтӗн-ши? Хӑрамасӑр калам-ха, эс шарманка юррӑна Басковран лайӑх юрлан. Каҫарса-ха вӑл мана. Сана, Иван, хир пучахӗ вӑй панӑ. Аҫу-аннӳ сас пилленӗ, Пӑва кӳлли сӑнна панӑ. Ачаш ҫилӗ ҫӳҫрен шӑлнӑ, хӗвел чун хӗвел чунна ӑшӑтнӑ. Уйӑх, уйӑх уҫнӑ кӑмӑлна. Ҫамрӑк чӑваш юррине кӑвак пӗлӗт кӑвак пӗлӗт тӳпинче малтан тӑри итленӗ. Аҫу пӑхнӑ выльӑхне аннӳ яшка пӗҫернӗ. Тарасаран шыв ӑсса. Эс эсӗ эс ҫара уран чупнӑ чух ан ман эсӗ Пӑвана, Пӑвана. Пире, пире ҫынлӑх тунине сывлӑхлӑ пул, сывлӑхлӑ, сывлӑхлӑ пул-ха, Иван, ытти санӑн пурте пур. Савӑн хӑвӑн мӑшӑрпа, ҫемьери телейӳпе, тӗрес хӑвӑн парес хӑвӑн ывӑлна. Хӑвӑн ывӑлна ӗҫре тупнӑ пӗлӳне, юрла эсӗ юрруна, хавхалантар тӗнчене, чӑваш халӑхӗн ятне кунран-кун ҫӳле ҫӗкле. Парасшӑн кӗнеке ҫак кӗнекене ҫырнӑ Николай Григорьев унта эсӗ ларан сана ак ҫакӑнта сана пӑх-ха, ак ҫакӑнта пӑх-ха. Эс сан ҫине Андриан Николаев мӗнле кулса пӑхса тӑрать. Ҫине пӑхнӑ пекех савӑнса пӑхса тӑрать сан ҫине. Каласа парам-ха. Андриан Николаевпала эпӗ ҫакӑн пек ман тӗлпулу пулчӗ. Эпӗ юрласа ятӑм та ун юратнӑ юррине, вӑл малти ретре ларатчӗ. Иван Иванович, ты там неправильно поешь, тет, тӗрӗс мар юрлан, тет. Эп хӑраса ӳкрӗм, мӗскер? Ну-ка сыграй, терӗ ҫакӑн пек. Ӑлӑхри те ҫакӑнта, ман ҫумма тӑчӗ те. Давай выляса яр-ха, тет. Юрлатӑн та, а кун пек юрламалла тет. Чӑт, чӑт, анне, чӑт, анне, эпир тухса кайиччен. Эп калап, слов из песни не выкинешь. А ты выкинь, говорит. Вот ҫавӑн пек пулса иртрӗ ман Андриян Николаев палан, вара иксӗмӗр пӗрле ытамлашса ҫав юрра юрласа пӗтертӗмӗр. Вот халь ҫав ӳкерсе илнӗ, кӗнекесене тухнӑ. Спасибо. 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 Хисеплӗ Иван Иванович, Ирек парсан Чӑваш наци культура Сувар фонд ячӗпе тата сан юлташсем ячӗпе Виталий Петрович Станьял сана каларӗ ыталама ыйтрӗ. Ҫитӗн пек ҫул пӗрле турпӑнӑвӗ пулмассӑнне. Чӗмпӗрти Олег Мустаев самлы чӑвашсен пуҫлӑхӗ сана салам калама ыйтрӗ. Эпир санпа мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Ытти халӑхсен, юнашар тӑванла халӑхсен те сан пек ҫула ҫитсе ҫын пек халӑха савӑнтарма пултараканни ҫукрах пулмалла. Тутарсен, ҫармӑссен, пушкӑртсен. Ҫапла-и? Эпир, эпир мӑнаҫлӑ, эпир, эпир санпа юнашар тӑма пултарнишӗн кӑна телейлӗ ҫынсем. Савӑнтар эпир. Кӗрсе тух, ялан шӑнкӑравла. Эпир сана юнашар яланах кӗтсе пулӑшма хатӗр. Тата парне тенӗ май, Иван Иванович, ыйтнӑ раз ман патра пулнӑ чухне самата шӑнкаласах тӑраҫ кӗсье телефонӗпе. Ну, эс пӑхатӑн тимӗр, мӗншӗн калаҫ, мӗскер пӗчӗк телефон майлах мар телефон, ҫапла ведь? Ҫавӑнпа сана хальччен юлташсем тухакансем пурте угадали парнепе. Эп сана валли шикарный, пысӑк кнопкӑллӑ, пысӑк экранлӑ телефон. Купа лайӑх хыпарсемпе кӑна шӑнкӑравсем пулмалла пултӑрсан. Пурнатпӑр-ха. Паллӑ предприниматель, меценат Александр Самакин. Патӑрьел маттур чӑвашӗ. Чан сасси янравӗ аякка каять, тӗп хула йыхравӗ вӑй-хӑват парать. Шупашкар, Шупашкар, пирӗн ҫутӑ шӑпа, ут-хӑюлӑн патвар ҫӗнтерӳллӗ ҫулпа. 100 000 сӑвӑ юрӑ, тӗрӗ ҫӗршывне хӑвӑр килсе курӑр чӑвашсем патне, тесе юрлатпӑр паян хула гимн йӗркисен йӗркисенчен сӑмахӗсем пулчӗҫ. Иван Иванович ҫак хула гимне йышӑнас умӗн малтан нумай калаҫнӑ, мана ҫаксене мӑнаҫлама пулӑшнӑччӗ вӑл даже. Ӑна астӑватна? Астумасӑр, астӑвап ӗнтӗ. Вот Александр Иванович пулман пулсассӑн, эпӗ Пушкинский дворта пулса кураймастӑм. Хамах каласа парам-ха. Хӑвах каласа парам. Каласа парса. Чӑваш, чӑвашран вӑйлӑ ҫын тепӗр чӑваш. Кам вӑл? Иван Иванович, ҫакна, ҫакӑнта ҫамне ҫырнӑ эпӗ. Чӑваш, чӑвашран вӑйлӑ ҫын тепӗр чӑваш. Кам вӑл? Иван Иванович Христофор ҫырнӑ. Тавтапуҫ. Иван те унта. Ну, Иван Иванович эпӗ мӗн пӗчӗкрех илтнӗ ун пирки. Ӳссен те илтнӗ. Вара 2000 ҫулсенче эпир Иван Ивановичпа пӗрле Пушкӑрт, Тутар, Чӗмпӗр районсем тӑрӑх ҫӳресе, республикӑсем тӑрӑх ҫӳресе вара нумай концерт лартрӑмӑр, да, Иван Иванович? Тавтапуҫ Иван Ивановича. Эп ҫантанпа 15 ҫула яхӑн пӗр-пӗрне лайӑх пӗлетпӗр, яланах мана пулӑшса пырать. Вот пирӗн кӑҫал эрне 24 декабрьте магазин заходение 20 ҫул пулчӗ. Вара унта пӗр ҫам пек медаль йышӑнса кӑлартӑмӑр. Халь вара Иван Ивановича ҫав пек медальне парасшӑн. Удостоверение ҫӗнӗччен унта. Удостоверение номер 080. Христофоров Иван Иванович награжден медалью за усердие, сотрудничество, верность и поддержку тенӗ. Ирӗк парасӑн ҫак медале ӑна ҫактарасшӑн. Ну, медальне сумалӑх унта пӗчӗк кӑна конверт пирки параттӑк. Ай-яй-яй. Иван Иванович вӑрҫӑ ачи. Пӗр хаҫатра вӑл хӑйӗн ашшӗне тӗл пулни ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Вӑл крахмал пуҫтарнӑ иккен. Ҫав самантра пӗр салтак хирӗҫ утнӑ. Эс кам ачи тесен, Иван Христофоровсен тенӗ. Христун ачи. Христун ачи тенӗ. Паллах, вӑл ашшӗ пулнӑ. Ытамӗнче ҫупӑрланӑ хӑйӗн пӗчӗк пепкине. Паянхи кун та Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнине паллӑ туса пирӗн Иван Иванович Христофоров юрӑ парнелесшӗн вӑрҫӑ ветеранӗсене. Ҫак юрра юрламасан Николай Карлин питӗ вӑйлӑ юрӑ ҫырнӑ. Тархасшӑн итлесе пӑхсам. Расцвела нынче снова черемуха рано, И сирень закружила опять хоровод. День Победы встречают с утра ветераны, И гармонь зазывает клуба народ. День Победы встречают с утра ветераны, И гармонь зазывает клуба народ. Значит, вновь Здесь я и ты. Только жаль, что с тобою моложе не стали. Только жаль, что опять поредели ряды. Только жаль, что с тобою моложе не стали. Только жаль, что опять поредели ряды. Ах, гармонь, ты гармонь, только грустные ноты не тронь. Ах, гармонь, ты гармонь, только грустные ноты не тронь. Все равно заиграет баян серебристый. Все равно каблучки заведут в перепляс. А когда запоет ветеран голосистый, как росинка взорвется слезинка из глаз. А когда запоет ветеран голосистый, как росинка сорвется слезинка из глаз. Ах, гармонь, ты гармонь, только грустные ноты не тронь. Ах, гармонь, ты гармонь, только грустные ноты не тронь. Помним всех, с кем прошли пол Европы с боями. Я в России сегодня уверен в одном. Если что, станут дети и внуки за нами. А сейчас помолчим перед вечным огнем. Если что, станут дети и внуки за нами. А сейчас помолчим перед вечным огнем. Ах, гармонь, ты гармонь, только грустные ноты не тронь. Ах, гармонь, ты гармонь, только грустные ноты не тронь. Иван Иванович Христофоров. Иван Иванович, ҫуркунне ҫитсен мӗн ҫисе ӳснӗ-ха эсир? Паллах, серте, пултӑран, кайран мӑян, улма ҫеҫки, кӑшман ҫеҫки. Эсир спортсмен та терӗҫ, ҫавӑнпа та Елчӗкрен сире саламлама спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Кӗрешӳ федерацийӗн президенчӗ Виталий Васильев. Хисеплӗ Ваня тете, хӑватлӑ Елчӗксем тата ытти районсенчен Иван Ивановича хисеплесе юбилейпе саламлама килнӗ ентешсем, чӑвашсем. Чӑнах та, Иван Иванович питӗ талантлӑ артист. Курчин Анатолий Васильевич тухрӗ ҫакӑнта. Ирӗклӗ майпа кӗрешнипе спорт мастерӗ вӑл. Елчӗк районӗнче пӗр ялтан илтӗрӗ сӑмах, кӗрешӳ Самара терӗ. Ҫавӑн пек эпир 1996 ҫулта Самара облаҫне кӗрешӳ спортне йӗркелеме кайнӑ Акатуя. Ман ун чухне пӗтӗм кӗсьере укҫа пурччӗ. Ҫавӑнпа эпир пӗр микроавтобус Nissan туянтӑмӑр та арендӑна тухса кармӑш Самарӑна. Эпир ун чухне спортсменсем культура министерстви ҫине тесе кайнӑ. Паха тӗрӗрен чӑваш кӗписем тумтир сутмалли ӑсталӑхҫӑ тесе кайнӑ. Ун чухне Иван Иванович пирӗнпе пӗр вунтӑхӑр ҫын. Хам пек кӑлтӑк пулса иртрӗ. Тольяттин уксасси пирӗн автобус ҫӗмӗрсе кайрӗ, урапи тухса тарчӗ. Астӑватна? Вара эпир Самарӑна ҫитсе Икарус тӳлесе илтӗмӗр, пире 450 километра ҫырса пачӗҫ. Укҫа пур та тӳлерӗмӗр, вара эпир ҫитрӗмӗр, ҫур сехет кая юлтӑмӑр та. Ҫавӑн пек Иван Иванович хӑй сассипе савӑнтарчӗ Самар чӑвашӗсене эпир пӗрремӗш аката ирттернӗ чухне. Вара эпир кӗрештертӗмӗр, пӗрремӗш хут турнир ирттертӗмӗр. Иван Иванович калать, Витя ман кӗрешме юратать тет. Хӑвӑн ирӗкӳнтен терӗм. А унта хирӗҫ никам та кӗрешме тухмарӗ, никам та ҫӗнтереймест терӗҫ ҫавӑн пек. Вот ҫавӑн пек хӑватлӑ артист вӑл. Вара каялла килнӗ чухне ҫавах та пӗр вӑрҫӑ ҫулӗсемпе кунта машинӑсем сахал ҫӳрес. Ҫавӑн пек икӗ-виҫӗ машинӑпа ҫӳресе Чӗмпӗр облаҫне Чӗмпӗре ҫитрӗмӗр. Каҫпа вуннӑра Поска Иванче тӑратпӑр. Иван гитарине кӑларчӗ те Поска патне кайрӗ те чӑвашла юрласа Пӗри пычӗ те, ок, Иван Иванович, эсӗ-им-ха ку тет. Асаннӑ палласа илчӗ. Вара пирӗн киле каймалла-ха тет, Хирти Пӑвана ҫитмелле. Вара темле военный КАМАЗ чарса Иван Ивановича лартса тӑмӑр ҫавӑн пек. Тӗрӗс-и? Вот ҫавӑн пек эпир ҫӳренӗ Самар чӑвашсене савӑнтарма пӗрремӗш артист вӑл чӑнах та легендарлӑ Иван Иванович пулнӑ. Ҫавӑнпа мӗн каласшӑн? Иван Иванович вӑл артистсенчен те артист, Чи хӑватлӑ ҫын, вот пирӗн кӗрешӳ спортӗнче Улӑп паттӑр эпир суйлатпӑр. Абсолютлӑ чемпион теҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл артистсен хушшинче Чӑваш Республикинче абсолютлӑ артист, абсолютлӑ чемпион. Ҫавӑнпа эпир ӑна медаль ҫакса пур кӗрешӳ Иван Иванович калать, ман этот гитара тет, пӗр гитара, 13 ҫула ҫитет тет. Халь ун 13 ҫулла срока тухать. Вара пенса чӑвашӗ пӗри Страдивари скрипка ӑсталанӑ, вара пенса чӑвашӗ гитара ӑсталать тет. Пинеке заказ патӑм тет, ҫичӗ уйӑх пенсипе халь 100 000 пуҫтарӑн тет, тепӗр 50 ҫитмест тет. Ҫавӑнпа эпир Кӗрешӳ федерацийӗнчен хушса паратпӑр тепӗр 5 000 тенкӗ укҫа гитара илмешкӗн. Ам ӳркенмест, ҫын пулман чухне пырса пама пултаратӑр, тата 45 пин юлнӑ тӳлемелли. Анда пуҫ Иван, сывлӑхлӑ пул, Иван, сывлӑхлӑ пул, тата сывлӑхлӑ пул. Пурне те ҫӗнтер. Халь сӑмах паратӑп Рекордсмен Гиннеса, Совет Союзӗн спорт мастерӗ, темиҫе хут тӗнче чемпионӗ Кирилл Леонидович Кирилл Пукан федерацийӗн ертӳҫи Карпов Юрий Михайлович. Хаклӑ курансем, хисеплӗ Иван Иванович, эпир сире Елчӗк спортсменсенчен, Елчӗк ҫакӑнта куракансенчен сире хисеплесе вот ҫакӑн пек кубок парас терӗмӗр. Сире хисеплесе. Кунта ҫакӑн пек Елчӗк ен чи хӑватлӑ ывӑлне чаплӑ юрӑҫа Иван Иванович Христофорова тенӗ. Малашне те пире куракансене хӑвӑрӑн творчествӑпа, хӑйӗн хисеплӗ лайӑх юрӑсемпе пире савӑнтар. Вӑрӑм ӗмӗр, ӑнӑҫу сӗнетпӗр. Тавтапуҫ. Александра Деверинская! Хисеплӗ Иван Иванович, эпир паян ҫак сцена ҫинче залра та питӗ нумай спортсменсем. Пӗтӗм Чӑваш Республикин спортсменсен ячӗпе сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн, саламласшӑн сирӗн юбилейпе. Мӗншӗн тесессӗн эсир хӑвӑрӑн юрӑсемпе пирӗн спортсменсене пысӑк ҫынсем туса пыма, чӑвашӑн ятне ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклеме пулӑшса пыратӑр. Мӗншӗн тесен 1992 ҫулта Олимп вӑййисем хыҫҫӑн пирӗн Елена Николаева, Валентина Егорова хӑйсен ылтӑн медалӗсене ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн чӑваш кӗписем тӑхӑнса Сирӗн юрӑсене юрласа панӑ. Вӗсене пӗтӗм тӗнче ал кӗтсе илнӗ. Тата Тавтапуҫ, Иван Иванович. Сцена ҫинче юрӑ саламӗ Валентина Орешникова тата Галина Аникина. Реченька колдунья. Месяц и звезда в реке парочкой качаются, Отзвенело лето вновь, жаль, что все кончается, Отольют дожди слезой долгой-долгой осени, Лодочки грустят одни, будто сеяли бросили. Ах, реченька колдунья, красивая такая, Пускай теперь попробует любить тебя другая. Любовь твоя, хоть звездочка, скатилась и упала, А было так загадано, но я того не знала. Ах, реченька колдунья, красивая такая, Пускай теперь попробует любить тебя другая. Любовь твоя, что звездочка, скатилась и упала, А было так загадано, но я того не знала. Брошенные лодочки грустно улыбаются, Знаю, что любви огонь просто не кончается, Знаю, что и ведаю, как люблю, люблю тебя. Позови, и я приду, видно, ты судьба моя. Ах, реченька колдунья, красивая такая, Пускай теперь попробует любить тебя другая. Любовь твоя, что звездочка, скатилась и упала, А было так загадано, но я того не знала. Ах, реченька колдунья, красивая такая, Пускай теперь попробует любить тебя другая. Любовь твоя, что звездочка, скатилась и упала, А было так загадано, но я того не знала. Не ходи, прошу к реке, не тревожь ты памяти. Помню, как красивый звал и любил без памяти. Я сама пойду к реке, реченька меня поймет, Колдовской водой своей мне любовь твою вернет. Ах, реченька колдунья, красивая такая, Пускай теперь попробует любить тебя другая. Любовь твоя, что звездочка, скатилась и упала, А было так загадано, но я того не знала. Ах, реченька колдунья, красивая такая, Пускай теперь попробует любить тебя другая. Любовь твоя, что звездочка, скатилась и упала, А было так загадано, но я того не знала. Валентина тата Галина юрларӗҫ ҫак юрра. Тепӗр юрӑ вара Галина ятлӑ. Залра хӑш кӗтесре ларакан Галина ҫинчен юрлаҫҫӗ-ши ӗнтӗ? Кӗтсе илер Ваня Христофоров. Ходил по свету, колесил я много лет, но счастья так и не нашел. Детишек нет, жены вот тоже в общем нет, и на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, сердце свою первую любовь всегда носил, всегда носил. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет на мою на беду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел, и от тебя все ждал письма, а друг соврал, что я другую там нашел, и ты поверила словам. Я сколько лет тебя пытался позабыть, бежал по свету, как чумной, не чуя ног. Но разлюбить тебя, родная, разлюбить так и не смог, так и не смог. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет на мою на беду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. На голове полны-полно волос седых, да кружит злое воронье. Встречал я женщин умных, сильных, молодых, да не похожих на нее. Промчались годы молодые, ну и пусть, и наше счастье еще будет впереди. А я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет на мою на беду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, да я никак все туда не дойду. Дорогой Иван Иванович, я представляю жителей базы проезда, и как бы он много лет у нас тоже вместе мы бок об бок прожили. Он много дарил нам песен, мы как бы слушали очень внимательно и желаем ему творческих много успехов и дальнейших успехов в жизни личной. Спасибо. Хӑна юрри. Сцена ҫинче чӑваш тата тутар эстрада юрӑҫи Фарида. Проходить не ты маром, сарге виляна, за Спасибо. Чун-чӗререн саламлатӑп Иван Ивановича. Юбилей ячӗпе Иван Иванович сире ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатӑп. Вун ҫул тата нихӑҫан та чирлемелле ан пултӑр. Ҫавӑн пекех ҫакӑ сцена ҫинче тата нумай-нумай ҫул хушши пире савӑнтармалла пултӑр. Телейлӗ пулӑр. Ҫакӑн пек юрӑҫ пирӗн Чӑваш Енте пулнишӗн ҫав тери савӑнатӑп. Ӑҫта ҫухалса ҫӳренӗ-ши вӑл ҫамрӑк чухне? Ватӑ мар та ӗнтӗ вӑл, но? Тавтапуҫ. Сцена ҫинче Борис Ахтимиров тата Каприз ташӑ ушкӑнӗ «За твою красивую улыбку». Ты пониже ростом и помладше раза два. И на все вопросы у тебя свои слова. Отчего не знаю, я с тобою закрутил, И за что тебя я полюбил. За твою красивую улыбку, За твои такие нежные глаза. Полюбил тебя я не на шутку, Полюбил и нечего сказать. За твою красивую улыбку, За твои такие нежные глаза. Полюбил тебя я не на шутку, Полюбил и нечего сказать. Где ваши ручки? Спасибо! Ты прости меня, золотая моя грусть, Без тебя никак я уже не обойдусь. В омуте любимых глаз я сердце утопил, И за что тебя я полюбил? За твою красивую улыбку, За твои такие нежные глаза. Полюбил тебя я не на шутку, Полюбил и нечего сказать. За твою красивую улыбку, За твои такие нежные глаза. Полюбил тебя я не на шутку, Полюбил и нечего сказать. За твою красивую улыбку, За твои такие нежные глаза. Полюбил тебя я не на шутку, Полюбил и нечего сказать. За твою красивую улыбку, За твои такие нежные глаза. Полюбил тебя я не на шутку, Полюбил и нечего сказать. Тавтапуҫ. Чечен хӗрӗсем те пулчӗҫ. Кӑсӑмкам хӗрӗсем палласа пӗтереймерӗм-ха. Сцена ҫине Чӑваш эстрада артисчӗсен союзӗн пӗрремӗш вице-президентне Андрей Кузнецова тата Любовь Афанасьевна чӗнетпӗр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем. Ҫак паян илемлӗ те лӑпкӑ каҫ пирӗн юлташ Иван Иванович Христофоров хӑйӗн сакӑрвунӑ ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Атьӑр-ха тепӗр хутчен тӑвӑлӑн алӑ ҫупса ӑна сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Хисеплерен те хисеплӗ, маттур та пултаруллӑ Иван Иванович. Чӑнах та ӗнтӗ ҫакӑнта сцена ҫинче эпир юрӑҫсем пӗрле юрлатпӑр, пӗрле гастрольсене тухса ҫӳретпӗр, эпир пӗр ҫемье пек. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Чӑваш эстрада артисчӗсен союзӗ, уйрӑмах ӗнтӗ пирӗн президент Алина Федорова ҫакӑн пек ӗнтӗ илемлӗ сӑмахсем шӑрҫаласа Сире валли хисеп хучӗ ҫакӑн пек хатӗрлерӗ, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ҫакӑн пек илемлӗ юрӑ парнелес килет ман сире, хисеплӗ Иван Иванович. Юбилей сан паян манӑҫми юбилей, чӗрене вырнаҫми юратулла телей. Тӑванран туссенчен саламсем йышӑнсам, Сар хӗвеллӗ чечек аллына эс тытсам, Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пилле, Чун-чӗре саламлӗ. Юбилей ячӗпе сана, Иван Иванович, сывлӑхлӑ пур, телейлӗ ҫӳре. Иван Иванович, чӗререн тав тӑватпӑр ҫут тӗнчере эсӗ пурришӗн, юррусемшӗн, кӑмӑлушӑн. Ҫӗр ҫула ҫитнине туяс марччӗ, пӗрле юрласчӗ. Ҫакӑн пек йышпа тепӗр сумлӑ юбилей ирттересчӗ. Концертсене тухса ҫӳренӗ хушӑра вара кӗпе-тумтир ванни те пулать. Яланах паянхи пек тирпейлӗ пулӑр. Акӑ сире пирӗнтен ҫапла пӗчӗк парне. Эпир чӑннипе эсир пуррипе мухтанатпӑр. Сумлӑн кӑна сире паянхи кун ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр та вӑрӑм кун-ҫул. Пурте пӗрле халӑх ҫапла вӗт. Пурӑнатпӑр-ха. Пурӑнаҫҫӗ. Иван Иванович тархасшӑн сцена ҫине чӗнетӗп. Ку юрӑна эпир 20 ҫул каялла пӗрле юрланӑччӗ. Халӗ вара паянхи кун эсӗ ҫырнӑ юрӑ чӑнах та вырӑнлӑ пулчӗ тесе шутлатпӑр. Чӑн юратнӑ тӑшман. Мӗншӗн-ха тӑшман? Чун юратнӑ тӑшман пулать-и вӑл? Пулать, юратни. Ҫакӑн пек пархатарлӑ юрӑ ҫырнӑсем. Вырӑссен те пур ведь любовь и ненависть. Ун пек юрӑ пур. Ну, тавах кӗввисемшӗн, тавах сӑввисемшӗн. Мӗнле илемлӗ кӗвӗ! Чун такӑр пултӑр. Сывлӑхсем вара ҫирӗпрех. Ҫумра шанчӑклӑ туссем пулччӑр Иван Иванович. Вӗсенчен пӗри ман та пуласчӗ, юлташ. Ҫуттан ҫиҫтӗр сӑну, чипер пултӑр чуну, пурӑнсан савӑнсан, ҫулу пултӑр таса, ту ҫине уласса, куҫҫуль витӗр кулса, пӗр сана, пӗр сана, ыр сунатӑп тӑна, ту ҫине уласса, куҫҫуль витӗр кулса, пӗр сана, пӗр сана, ыр сунатӑп тӑна. Тавах. Илемлӗ юрӑсем. Ир курса пурӑнать. Ҫак ырӑ кӑмӑлпа эпир сире 15 минут тӑхтав туса пӗлтеретпӗр. Иван Ивановичу ман братпа пӗрле шкулта вӗренсе ҫитнӗ пуларать. Вӑл ҫак кӗнекинче он презентаципе пулнӑ. Ҫулкара аннеки кӗнеке.